Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Amayi Hellen Buluma Wabudula Mpunga Wagulu Potsatira kutula pansi ndikuchotsedwa ntchito yake ku nthambi ya National Oil Company of Malawi NOCMA. Mkulu wakale wa nthambiyi Hellen Buluma anakaonekera ku komiti ya Public Appointment Committee PAC yaku nyumba ya malamulo kumwe amakayankha mafunso angapo kuchoka kwa aphungu kumeneko. Komiti italengeza kuti iwayitana Buluma, mlembi wa boma Collen Zamba ndi anthu ena omwe ali mu bodi ya NOCMA kuti akafotokoze mbali yawo. Pa 23 Novemba mchaka cha 2022 mlangizi wa boma pa nkhani ya malamulo Thabo Chakaka Nyirenda analembera kalata speaker wa nyumba ya malamuloyu Catherine Gotani Hara kuti nzosatheka kuti amayi Hellen Buluma ndi Collen Zamba akaonekere ku komitiyo. Poyankhula ndi newspaper ya Nation mdziko muno, Achakaka Nyirenda anavomera kuti awuzadi speaker wa nyumba ya malamulo kuti asalole anthuwa kuonekera ku komitiyo popeza omwe akuyenera kufunsa mafunso anthu awiriwa ndi a komiti ya malamulo mu nyumbayi ya Legal Affairs Committee. Iwowa anayankhula izi ati kamba kakuti nkhani zomwe amafuna kuwafunsa anthu awiriwa ndi zokhuza malamulo. Anyirenda anatinso kunali kulakwika komiti yowona za maudindo mu nyumbayi ya Public Appointment Committee kuwafunsa mafunso popeza maudindo awiriwa akasankhidwa sizimafunika nyumba ya malamulo kuti ivomereze. Komatu mlembi wa bungwe la Malawi Law Society MLS Crispin Gunde anayankhulapo pa nkhaniyi ponena kuti zomwe akunena mlangizi wa boma pa mlanduyu sizoona popeza Standing Order 157A yaku nyumba ya malamulo ikupereka mphamvu ku komiti ya PAC kuti ikhoza kufufuza ndi kuchita kauniuni wa zamomwe adindo akuboma akugwirira ntchito zawo. Iwo anatinso Zamba omwe ndi mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna ndi munthu wogwira ntchito mboma yemwe anasankhidwa pa udindowu pogwiritsa ntchito Section 92 Gawo 4 ya malamulo oyendetsera dziko lino. Agunde anatinso malingana ndi Section 60 Gawo 3 ya malamulo oyendetsera dziko lino, komiti ya PAC ili ndi mphamvu yofufuza kapena kuyitanisa aliyense amene ndi waudindo wakuboma kumufunsa mafunso ndi cholinga chakuti nyumbayi iziwe zoona zenizeni za nkhaniyo. Ngakhale izi zinali chonchi kuti Attorney General Thabo Chakaka Nyirenda anauza speaker wa nyumba ya malamuloyi kuti awiriwa asakaonekere kumeneko. Wapampando wa komiti ya PAC Joyce Chitsulo anasimikiza kuti sakubwerera mbuyo koma kukumana ndi azimayi awiriwa. Anthu ena mdziko muno anayamba kuyankhula kuti apa ndiye kuti boma likuopa kuti Hellen Buluma awawulula mkatangale wawo yense, ndipo ichi ndi chifukwa chake kugwiritsa ntchito office ya Attorney General kuyesera kulesa kuti chilungamo chioneke. Hellen Buluma analemba kalata yosiya ntchito ngati mkulu wa NOCMA pa 14 Novemba mchaka cha 2022 ponena kuti mwazina amakakamizidwa ndi Collen Zamba kuti apereke macontract obweretsa mafuta mdziko muno ku kampani zosadziwika bwino mwachinyengo. Mmawa lake pa 15 Novemba Collen Zamba ngati wapampando wa bodi ya NOCMA analembanso kalata yowauza amayi Hellen Buluma kuti awachotsa ntchito, koma apapa nkumati Hellen Buluma anali atasiya kale. Pa 23 Novemba mchaka cha 2022 amayi Hellen Buluma anakaonekeradi ku komiti ya PAC, ndipo kumeneko wavumbuluka zambiri. Apa ndikupasilani zina mwa izo zomwe zinachitika kumeneko. Amayi Buluma anayamba ndikuuza komiti kuti kutula pansi kwa udindo wawo ngati mkulu wa nthambi ya NOCMA kunadza kamba kakuti Collen Zamba pamodzi ndi mlembi wamkulu mu nduna wa mafuta Afonso Chikoni ndi anthu ena amawakakamiza iwowa kuti abweretse ndi kusaina migwirizano ndi kampani zina kuti ziyambe kubweretsa mafuta mdziko muno zomwe zinali zokwera mtengo kwambiri
komanso zachinyengo. Pakadali pano akuti sanapatsidwebe kalata yomwe Zamba anayilemba pa 15 Novemba mchaka cha 2022 yowauza kuti awachotsa ntchito, ndipo nawo akungoonera kudzera m'masamba a WhatsApp ndi Facebook ngati mmene aliyense akuonera. Pa zina zomwe iwowa analemba mu kalata yawo yosiya ntchito ija, Buluma anawuza komiti kuti Collen Zamba anawayimbira foni ndi kuwawuza kuti asayine migwirizano yobweretsa mafuta mdziko muno ndi kampani ziwiri, imodzi yotchedwa Iconic Venture yomwe ndi ya mdziko la South Africa ndi ina yotchedwa Horizon. Iwo akuti anangolamulidwa kuti apange zothekera kuti kampani zimenezi asayinirane nazo mgwirizano ndipo asalephere. Iwowa amayi Hellen Buluma anangoyankha kuti inde apanga zothekera koma sanachite zimenezi. Tsiku lina akuti Zamba anawayimbiranso foni Buluma pomwe anawawuza kuti apereka nambala yawo ya foni kwa munthu wina yemwe anamutchula kuti ndi chief, ndipo chifiyo ayimba foni ndipo akuyenera kukambirana zokhuza nkhani yogulitsana mafuta. Zamba akuti anapitirira kunena kuti chifiwa akakambirana nawo athandizira kuti mavuto amafuta omwe dziko lino likukumana nawo panopa litheretu. Apatu anati chief uja anayimba ndipo amagwiritsa ntchito nambala ya foni ya mdziko la Nigeria, ndipo chifiwa anamutumizira mgwirizano omwe anawupanga yekha m'malo mokuti mgwirizano umayenera upangidwe ndi nthambi ya NOCMA. Atatero akuti chifi anawuza Hellen Buluma kuti akuyenera kusayinira mgwirizano popeza Zamba ndi omwe amutuma kutero. Apa Hellen Buluma anayimbira foni Collen Zamba ndi kuwawuza kuti mgwirizano omwe anabweretsa chief sakufuna kuwusayina popeza ndi wosasata malamulo omwe pamapeto pake udzawayika m'mavuto amayi Hellen Buluma. Atakana, chifi anawakalipira kwambiri Hellen Buluma ndipo anati adziyankhulana ndi Collen Zamba popeza iwowa ndi amene ali bwana wawo mu zonsezi. Buluma anatinso Zamba anawakakamiza kuti asayine mgwirizano ndi nkhalapakati wina wopezera anthu kampani za mafuta wotchedwa Eva, ndipo Buluma atafufuza kuti Eva ndi ndani anapeza kuti ndi Eva Kamwangala. Kafukufuku wathu wapeza kuti Eva Kamwangala ndi wolalika wachizimayi yemwe amakhala mdziko la South Africa ndipo anakwatiwa ndi munthu wina wa mdziko la Nigeria yemwe ndi chief uja. Ichi ndi chifukwa chake chief uja poyimba foni yake amagwiritsa ntchito nambala ya mdziko la Nigeria. Mbuyomo mtsogoleri wa dziko lino Achakwera anapita mdziko la United Arab Emirates UAE komwe anakakambirana ndi banki ina kumeneko yotchedwa Badea kuti ibwereke ndalama dziko lino ndi cholinga chogula mafuta. NOCMA itayamba zokambirana zawo ndi kampani za ku UAE zo. Zamba anabweretsa ma fuel broker zawo omwe anasokoneza mgwirizano wonse, ndipo mukuyankhula kwawo akuti kupanda kuti Zamba anabweretsa anthuwa mafutawa bweza atabwera mdziko muno mwansangamsanga, koma madobadobawa anasokoneza chilichonse kupatula munthu wotchedwa kuti Eva. Buluma akuti Zamba anabweretsanso dobadoba wina wotchedwa Wabisabi yemwe ndi wa mdziko la Kenya. Atatero anawuzidwa kuti apite ku Dubai komwe akakambirane nkhani za mafuta ndi kuti akasayinirane migwirizano ina ukuti amayenera akakumane ndi Wabisabi pamodzi ndi Eva. Ndipo mayi Hellen Buluma anakhala pansi ndi kuyamba kuchita kafukufuku wa anthu omwe anatumidwa kuti akakumane nawo ku Dubaiwa, ndipo iwo anapeza kuti Wabisabi sakupezeka kulikonse popeza analibe website. Ndipo atafuza za Eva anapezanso kuti zapanga business ya mafuta. Apa amayi Buluma anawuza Zamba kuti nthambi ya NOCMA ikuyenera isasayine mgwirizano ndi anthuwa popeza ndi akathyali.
Atamva izi, Zamba anamulembera message Buluma kumuwuza kuti Eva akuti ukuvuta ukukhalira ma suppliers itu iwe, ndipo iwo anayankha kuti iwowa si munthu wovuta koma sakufuna kumangovumera chilichonse. Buluma anawuza komiti kuti ku Dubai kuja sanapiteko, ndipo Zamba atabwera kuchokera ku Egypt komwe anaperekeza a President Achakwera ku msonkhano wa zanyengo wa COP27, anadziwa kuti ubale wawo wasokonekera kusatira kuti anakana kusayinira migwirizano yawo ndi chief komanso Eva, akuti asinasemphane ankawatchula kuti ntchito, koma apa atakumana anayamba kuwayitana kuti Miss Buluma. Patachitika mkumano wina, Zamba anabweretsa kampani ina yotchedwa GULU popandanso kusata ndondomeko iliyonse. Atayifufuza kampani kudzera pa Google, anapeza kuti sinaperekepo mafuta kulikonse, ndipo anawuza Zamba kuti asasayine mgwirizano uliwonse ndi kampaniyo, zomwe amayiwo anasusa popeza anali atabwera ndi makalata aumboni wawo wakuti GULU imapereka mafuta. Pa zokhuza chigamulo chochoka ku ofesi yakumva madandaulo a anthu ya ombudsman kuti akuyenera kusiya ntchito, Hellen Buluma anawuza komiti kuti anali atapanga chiganizo chomvera chigamulocho, ndipo anawuza Zamba kuti akusiya ntchito. Apa Collen Zamba anamuyankha kuti akuyenera kusamvera chigamulocho popeza ndi determination chabe, ndipo mphamvu zowachotsa ntchito zili m'manja mwa omwe anawalemba ntchito. Pakalata yawo yosiya ntchito, Buluma anati anasiya ntchito yawo pa 14 Novemba mchaka cha 2022, ndipo anayesera kukumana ndi Zamba kuti awapatse kalatayi pamaso. Kenako atakanika anaganiza zotumiza kalatayo kudzera pa WhatsApp ndi pa email kwa Zamba. Zitatero, Zamba anamuyankha kuti aona kalatayo ndipo akuyenera kukumana. Komatu akuti atasala pang'ono kukumana ndi Zamba, anangoona kuti kalata ija yayamba kuyenda m'masamba a mchezo a Facebook ndi WhatsApp, kumachita kuti iyeyo anatumizira anthu awiri okha, Zamba ndi Peter Simbani yemwe ni mkulu wa nthambi za boma. Iwo akuti anali udabwa kuonanso kukuyenda kalata yowachotsa ntchito kuchoka ku NOCMA, kumachita kuti anali atatula pansi udindo wawo. Mukanthawi kena akuti Zamba atakanika kukakamiza Hellen Buluma kuti alole kampani zina kusayina nazo mgwirizano yomwe akuti ndiye chinyengo. Anayesera njira ina yakuti migwirizanoyi isayiniridwe basi. Munjira yakuti anawuza nthambi ya mera kuti ilengeze kuti dziko la Malawi lili pa ngozi pa nkhani ya mafuta, ija mchingerezi amayitcha kuti state of emergency on fuel supply. Izi zikutanthauza kuti zikanatheka kutero NOCMA ikanakakamizika kusayina migwirizano ndi kampani iliyonse popanda kusata ndondomeko ndi malamulo a dziko lino. Zamba amayesera chilichonse kuti madobadoba apindule basi. Iyeyo anawalangiza kuti akalengeza siziwakhalira bwino kundale poti dziko lioneka lolephera. Mukalata yawo ija, Buluma analembanso za munthu wandale yemwe amawakakamiza kuti asiye depot yakuchipoka. Atafunsidwa izi ndi komiti, Buluma anati Ishmael Onani womwe ndi phungu wa chipani cha MCP kudeza pamodzi ndi bambo wawo anali akubwera ku ofesi yawo nkumawakakamiza ndi kuwakalipira kuti awapase depot ya mafuta popeza akulamula ndi a MCP ndi awapase kumeneko kuti adzikwanisa kuthandiza chipani. Iwo akuti anali udabwa kuti apereka bwanji malo aboma ku chipani. Buluma anawuzanso komiti kuti pa mkumano wina ndi a President Achakwera anawuza kuti asazalole munthu wandale kuwakakamiza kuti achite zosayinira koma zisatira malamulo a dziko. Kutero iwowa akukhulupirira kuti Zamba samatumidwa ndi munthu wina popeza nthawi zonse amangoyankhula za munthu wotchedwa chief yemwe akuti anadziwana naye ali mdziko la Nigeria. Mukuganiza kwawo, Buluma akuti
Zamba amapanga zinthu zopindulira okha ndipo samatumidwa ndi aliyense, ndipo uyu amamutcha kuti chifeyo amadziwana naye kwambiri. Amayi Collen Zamba womwe anayitanidwa kuti akaonekere ku komiti sanapite kamba kazifukwa zodziwa okha, ndipo wopa mpando wake a Joyce Chitsulo akuti aona kuti atani pogwiritsa ntchito malamulo aku nyumba ya malamuloyi. Nawo aphungu a chipani cha Malawi Congress Party MCP womwe ndi mamembala a komiti sanakhale nawo pamene amayi Buluma amafunsidwa mafunso. Pakadali pano mabungwe ambiri owona za maufulu a anthu mdziko muno apempha mtsogoleri wa dziko lino Achakwera kuti achotse ntchito a Collen Zamba mwammangu malingana ndi zomwe zatuluka ku nyumba ya malamuloyi. Limodzi mwa mabungwewa ndi la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED lomwe amalisogolera ndi a Sylvester Namiwa.